देरहाखांनायनि उनाव आं एमसिएलए जागोन खोथाया From SC/ST into Christianity, you do not have the benefit of caste because ख्रिस्टियानफोरा एससि आरो एसटि रिजार्भेसन मोननाय नंला नामा मा बुंनो थांगासिनो दं एडभकेटआ फोरमायदों आरो बुंदों जे रिजार्भेसनखौ लानानै आरो गोबां खोथा बिथाङा फोरमायनायजों नैबे भिडिअ बा प्रेस मिटनि गेजेरजों मोननाय जादों नोंथांमोना भिडिअखौ नायनानै लानो हागोन आरो बुजिनो हागोन आरो बेराफारसेथिं मांनां डिफेन्स बर' सार जे 2 लाख जिथु बिपिएफ सोरखारा होनो थांगासिनो दंमोन इउथ्सफोरनो बेखौ लानानै लोगोसे रिहन दैमारि सारनि फिसाज्ला गोबां खोथा बिथाङा बुंलांदों आरो फोरमायलांदों नैबे प्रेस मिटनि गेजेरजोंहाय भिडिअखौ नोंथांमोना नायनानै लानो हागोन मा बुंदों आरो मा फोरमायदों लोगोसे बेयो मोनसे इम्पर्टेन्ट भिडिअ नोंथांमोना नायनानै ला उनाव 2 लाख करि सासेयाव होनायनि खोथा होदों होननानै मा बुङो बेनि सायाव आरो बिफाया देरहाखांनायनि उनाव 2 लाखखौथ' मा होगोन बिफाया देरहाखांनायनि उनाव आं एमसिएलए जागोन खोथायाथ' बिसिना अंकआ आरो दा बिपिएफ पार्टिनि मानसिफ्रानो गाज्रि मोननानै दङ बिपिएफ पार्टिनि जायफोर ब्लकनि लेभेल दङ डिस्ट्रिक्टनि दङ जोंहा एक्स बिएलटिनि दैदेनगिरि आं नामखौ लाया बिथांमोना मिनि सेक्रेटारियेट रिनोभेशननि नामाव 5 कोटि थाखा लाबोदों हाग्रामा महिलारि बिथाङा अननानै एक्स बिएलटिनि जायफोरा खस्थ' खालामनानै दङ बिथांमोननो खामानिखौ एलटमेन्ट होदों दा रिहननि फिसालाया मानो सेनानै लानांगौ नङा होमबा उदालगुरि टाउनाव डिभाइडाराव फुल गायनायनि स्किम लादों बे फुल गायनायनि स्किमाव 40 लाख थाखायाव 10टा ट्रेक्टर गायनानै हा गारनानै 10 ट्रेक्टर हा गारनानै फुल फिसा फिसा गायनानै 40 लाख थाखाखौ दिहुनदों बेयाव सोरनो 2 लाख होगोन बे दिनै खुगायाव बुंदों आरो 2 लाखआ जाहैबाय नखर परियाल केन्द्रिक सोर गोरिब गुन्द्राया 2 लाख मोनदों सोर युथआ मोनदों बहुत बैसो जानाय जायफोरा हाबा जाबाय जायफोरनि गथ' गथाया 2 3 4 युथआ मोनदों नामा बैसोगोरायासो मोनदोंना दा बेफोरखौ बुंनानै जेबो लाब गैया आरो एग्रेसिभ केम्पेइन जों खालायगोन जों रावनिबो सायाव अन्याय हिंसा गाज्रि भाषा जों बुंनो नागिराखै रायजो राजाया जिखौ आंनियाव बुंफैदों आं बेखौसो रायजो राजानो खिन्थाफिनदों आंनिफ्राय गोदानै जेबो रावनिबो बिरुद्धै खोथा ओंखारनाय नङा रायजोनि कमप्लेनखौसो आं पाब्लिकनो बुंफिनदों आरो नैबेखिनि जिखिनि खोथा बुंबाय जे बिफाया देरहानानै एमएलए जागोन बिनि उनाव मन्त्रि जागोन नङा होमबा बे मन्त्रि जायोबा सासे मन्त्रिया मा जागोन जोंहा बेबोथ' खोथा ना बिफाया देरहाखांनायनि उनाव फिसालाया एमसिएलए जागोन बे आंनि खोथा नङा प्रत्येक गामियाव प्रत्येक सुबायाव प्रत्येक बिपिएफ कर्मिनियाव सों खोथाया बेनो आरो बे खोथाखौ रावबो मिसा होननानै बुंनो हाया सोरबा आंखौ गाज्रि मोननो हानाय दाय हमनो हानाय आङो रावबो परियालनि अन्याय नङा रावबोनिबो आं अन्याय सानग्रा मानसि नङा गोसोआ खुला आंनि गोसोखौ बेखेवनानै नाय आंनि मेगनाव नाय आरो नोंथांमोना नुगोन सासे गुबै थार समाज आरो हारि सिबियारि गुबुन गुबुन हारि माहारिखौ मोजां मोनग्रा सुबुं हिसाबै नोंथांमोना मोनगोन गोजोन्थों you have converted from SC/ST into Christianity, you do not have the benefit of caste because Christianity does not recognize caste. And this is based upon a 1950 presidential order also. That order has been there on the statute book and the court was very clear in reaffirming what was stated earlier in the statute book and in the judgments. The reservation policy for Dalit Christians and Dalit minorities is still pending in Supreme Court. So do you think that if that matter is settled, then it will have also impact? No, I think what we have argued is slightly different. But as I said earlier, till the full judgment copy comes, it would not be correct to venture into another matter, particularly when it is sub judice. The current judgment, does it resolve the issue completely? It does. In very categorical terms, it says who is entitled to claim the benefits of the Act, who is not entitled to claim the benefits or the protection of the Act. The situation can only be changed when if somebody comes in the court in form of a review or challenging that. That is an option that is open to them. We cannot prevent them from saying. But as far as things are for today, I am talking of what we all as a team submitted. The tendency of the larger issue won't affect today's life. Should not affect today's. It was a case of where a person who was professing Christianity has filed a case under the SC/ST Act against somebody in the village. So our argument essentially, both of us, what we had submitted, once he converts himself to Christianity, and admittedly he was a pastor. So we said he cannot take that benefit. That's all. That is our limited submission. So what is the order which was pronounced today regarding the application of SC/ST atrocities? That today the Supreme Court passed a very important order, an order that will have repercussions all over the country. We have not got the full copy of the order, but what we can tell you is what we have submitted to the court. Our essential submission was that a person who has converted himself from
SC/ST caste into Christianity cannot take the benefits of the Act. He cannot get the benefits or use its protection also. This is a culmination of a long line of judgments. But today what the court has laid down is very important. It will have a lot of implications for people. And the court was very clear and categorical in saying that once you have converted from SC/ST into Christianity, you do not have the benefit of caste because Christianity does not recognize caste. And this is based upon a 1950 presidential order also. That order has been there on the statute book, and the court was very clear in reaffirming what was stated earlier in the statute book and in the judgments. No, I think what we have argued is slightly different, but as I said earlier, till the full judgment copy comes, it would not be correct to venture into another matter, particularly when it is sub judice. The current judgment, does it resolve the issue completely? It does. In very categorical terms, it says who is entitled to claim the benefits of the Act, who is not entitled to claim the benefits or the protection of the Act. That is an option that is open to them. We cannot prevent them from saying. But as far as things are for today, I am talking of what we all as a team submitted.